Республика кінінде орныхчатхан Кадышевтің адынаң культура кіні тутчыдаң пазох наа кӧрімніг пол парар. Орта чоохтаза, аның алнындағы чир наа кӧрімніг турыбызарға кирек. Сағам мында тиректіг парктың на ӧкерсінерге чарир. Пістің Кадышевтің адынаң культура кіні ікі хати араласхан пу ӱндезігде, адалчатхан «Городская среда». Тігі чылда, 23 чылда піс аны ирт полбаабыс. Пу чылда, 24 чылда, пу сквер ӱчӱн 4000 азыра кізі ӱннерін пир салғаннар. И піс ікінҷі орын алып алғабыс ол ӱндезігде. И ам пу скверді наа чилерге ахча пирілер город бюджетінең паза федеральный бюджеттең. Че пу тоғыс мин піди искенде ӱрге парыбызар, ноға тіңер, пу чир ол чамдығы городха кірче, чамдығы республиканы. Сағам культура кінінің алнындағы чирін хайҷының хумартхы тазы, тадар ибі паза иргі фонтан на чазапча. Че ол прай республиканың культура туразы алнында орныхча. Пасхазында чірілчеткен асфальттығ чолаҷахтар, совет ӱлгӱзі тузында турғысхан одырҷахтар кізінің хайиин тартча. Мында чирні 1938 чылда чазаан соонаң пеер паза хайығ салылбаан. Ол туста пу орын «Орлёнок» парктың чардығы чіли проектке киріл парған. Чыл сай мында субботниктер иртіріліп, хуруп парған оттарның пӱрлерін арығлапчалар. Тиксі тыхтағны иртірерге пу чир ікі ээзіне полчатханы тың харығ полча. Амды Ағбан городтың чуртағҷыларының сурынызынаң кирек саңай алыс парыбызары кӧрілче. Тимнелер бюджет паза план-проект. Ниме поларға кирек пу скверде. Ну, піди азында даа чоохтасханнар, мында поларға кирек пастағызын фонтан. Фонтан ол мындағ тематикада полар, хакас мӱҷілі. Хакас мӱҷілін чарыдылар. Паза амфитеатр мында поларға кирек. Хайда тасхарха мындағ мероприятиелерді піди сығып, сквер алнында иртірерге. Пістің, пілчезер, айтыс мында полча, я, сквер, ниме, скверде паза пасха даа мероприятиелер. И мында ӱнетін чахсы иптіг орын ползын иді. Анаң пасха анда чарытхылар, одырҷаң чирлер, тынанҷаң чирлер, мындағ сіліг, мындағ ӧкерік орын поларға кирек хакас культуразынға, хайди тирге, чарыдылған. Чаҷыннарны тимнир тоғыс сағамох пасталыбысхан. Ӱнетін тӧстелген тимнегліг комитет прай санастырығларны итче. Пастағы танығларнаң пӱдіріг 2-3 чылға сӧӧ тартыл парыбызары кӧрілче. Анзына сылтағлар пар. Пу орында кӧргеннер пол парарға айабастар. Аннаңар мында археологтар істезіглер иртірібізерге кирек поларлар. Тудығлар полбазалар ла, ӧӧн тоғыстар килер чылда пасталарлар. Альберт Колумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.